Dai ni anhte gaw si si ai sak hkrung lam rai ra ai nga na grai tsun taw timung, si si mai ai gaw gara hku re ai ngu hpe anhte n chye taw nga ai. Mungga hpe ngai hte rau sha ngut kre ga n-gun chyawm la ga. Yawng hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw nga u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta gingten jaw nna, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang gaw tut nawng e shaman ya u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Yesu gaw asi si ai sak hkrung lam jaw ai, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte law law tsun taw ai ga gaw, anhte asi si ra ai, anhte asi si ra ai, nga na anhte tsun taw nga timung, asi si na lam gara hku di ra ai ngu hpe anhte ni n chye malap taw chye ga ai. Dai gaw, Chyum laika hta, anhte asi si ra ai, kaning rai yang, anhte na asak hkrun lam hta wenyi asi si wa na ta ngu ai hpe mungga hta anhte asan sha mu lu ai. Chyum laika hpe hti mayu ai, Yawhan laika daw kaba 15 kaji 4 hte 5 hpe hti na re. Tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n jung n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai zawn, nanhte mung ngai hta n jung n noi myit yang gaw, asi n si lu myit dai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte kaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Asak hkrung ai Chyum mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, anhte asi si ra ai, wenyi a asi anhte si ra ai. Jang gaw, ndai wenyi a asi si lu na matu anhte gara hku asak hkrung ra na ta ngu shaloi, tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n jung n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai zawn, nga na anhte hpe tsun da. Dai zawn sha, nanhte mung ngai hta n jung n noi myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Dai ni kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni anhte na asak hkrun lam hta, mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten, kaja ai asi si lu na matu, dai wenyi a asi anhte tai na matu, anhte kaw hpa baw ra ai ta ngu shaloi gaw, anhte nan nan, tsabyi ru madung rai nga ai Madu Yesu Hkristu hta anhte ni jung ra ai, anhte ni noi ra ai. Dai Madu hta anhte maju jung ai lam n nga jang, dai Madu hta anhte manoi ai lam n nga jang, anhte hkrai sha gara hku ma asi n lu si ai. Nang gade ap nawng u, gade shakut u, na a atsam hte nang hkrai sha lang kan nna, gara hku ma anhte kaja ai asi n tai lu ai. Mungga gaw Yesu ga shadawn jaw da sai hte maren, tsabyi lakung ni gaw tsabyi ru madung hta n jung n noi yang, shi hkrai asi n si lu ai. Anhte na asak hkrun lam mung, gaja wa masha ni a man hta sakse tai ai, nhtoi tai ai, kasi tai ai asak hkrun lam hta hkawm sa lu na matu, masha ni a man hta anhte sakse tai na matu, anhte a atsam hte sha anhte shakut taw na n mai ai. Anhte nan nan dai Madu Yesu Hkristu hta manoi ra ai, ngu hpe i mungga hta mu lu ai. Ngu mayu gaw, anhte na asak hkrun lam ni mungga hta maju jung nna, mungga hta tsap ai, mungga hta manoi na asak hkrung yang she, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw asi si ai asak hkrun lam rai na re, kaja ai asi ni anhte si lu na re, ngu hpe mungga hta anhte mu lu ai. Madu hta n rai yang, asi n si lu ai. Yesu hte rau n rai yang, asi n tai ai. Yesu hte rau n rai yang, anhte sakse n tai ai. Yesu hte rau n rai yang, anhte nhtoi n tai ai. Matut na bai tsun da ai gaw, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte na asak hkrun lam nhtoi tai lu na matu, asi si lu na matu, sakse tai na matu, anhte a ru madung re ai, anhte a npawt re ai, ngu hpe dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte ni gade shakut yang shakut u, n shakut ga ngu na n tsun mayu ai, rai timung, nang shakut shaja ai lam hta, na a atsam hte nang hkrai sha shakut taw ai rai yang, gara hku ma anhte ni kaja ai asi ni tai na n re ai, sakse tai lu na n re ai, masha ni anhte hpe yu na gara hku n-gun lu na n re ai. Dai majaw, masha ni anhte hpe yu na kaja ai arawn alai, kaja ai asi, kaja ai nhtoi hpe lu la mu ga. Dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam gaw, dai Madu hta, Yesu hta, mungga hta, maju jung ra ai. Dai mungga hta anhte jung ra, dai mungga hta anhte noi ra ai. Anhte hkrai na, anhte a atsam hte anhte hkrai sha rai yang, gara hku ma asi n si lu ai, ngu hpe mungga hta anhte mu lu ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungga hta anhte hpe matut nna bai tsun da ai gaw, ngai hta noi nga nna, ngai mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte kaw asi law law si wa lu ai. Anhte na asak hkrun lam ni asi law law si na, nhtoi law law tai na, sakse law law tai lu na matu gaw, anhte na asak hkrun lam ni, dai Madu hta, mungga hta, Yesu hta, dai ni anhte ni noi nga ra ai, kanan nang nga ra. Dai Yesu hta n noi yang, Yesu hte rau n rai yang, anhte asi n si lu ai zawn, Yesu hte rau rai yang, Yesu hta noi nga yang, mungga hta anhte tsap nga yang, mungga hta anhte asak hkrung nga yang, anhte na asak hkrun lam ni gaw asi law law si wa lu na ra ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Madu hte hka jang, Madu hte tsan yang, mungga hte hka yang, mungga hte tsan yang, Yesu hte tsan mat yang, anhte hpa mung n lu galaw ai. Anhte na asak hkrun lam ni gaw Yesu hta n rai yang, kaja ai asak hkrun lam, ninghtoi tai ai, kasi tai ai asak hkrun lam hta anhte gara hku n lu hkawm ai zawn, kaja ai asi ngu ai dai Wenyi a asi ni mung anhte kaw si lu na n re ai. Rai nme, dai ni anhte Hkristan tai nga ninglen, Karai Kasang a kasha re ai nga nga ninglen, nawku sa nga ninglen, hpa majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe masha ni yu nna, kaja ai asak hkrun lam, kaja ai sakse, kaja ai kasi hpe hpa majaw n mu ai. Dai ni anhte nawku gaw sa ai, ap nawng mung anhte ap nawng ai, nawku magam lam hta mung anhte shakut ga ai, rai timung, Yesu hte rau n re ai majaw, dai ni anhte ba ai hta lai na hpa akyu n nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam ni Yesu hte rau magam bungli galaw ga, Yesu hte rau anhte ap nawng ga, Yesu hte rau anhte shakut ga, Yesu hte rau anhte hkawm sa ga. Dai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni yawng mahkra gaw, kaja ai asi law law si ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa lu na re. Yesu hte rau anhte nawku sa ga, Yesu hte rau anhte daw jau ga, Yesu hte rau anhte ap nawng ga, anhte gaw akyu majing hkam la lu na lam re ai. Dai majaw, kaja ai asi tai nna, masha law law hpe akyu shabyin ai asak hkrun lam hta anhte langai hprai hkawm sa lu na matu, anhte hpe asi si ya shangun ai gaw Madu Yesu Hkristu re ai. Yesu gaw asi si ai asak hkrun lam jaw ya ai re ai. Yesu n jaw yang, dai ni anhte n lu ai. Anhte gade shakut du, Yesu chyu sha dai ni anhte hpe asi si ai asak hkrung lam jaw ya lu ai wa re. Rai nme, Yesu hte rau n rai yang, dai ni mungkan lam gaw anhte hpe asi si ai asak hkrung lam n lu jaw ya ai. Yesu chyu sha dai ni anhte hpe si si shangun ai re. Yesu chyu sha anhte hpe galu kaba wa shangun ai re. Yesu chyu sha anhte hpe awng dang wa shangun ai re. Yesu chyu sha dai ni anhte na asak hkrun lam hpe masha law law a man hta, asi law law si ai asak hkrun lam hta hkawm sa shangun lu ai wa re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, Yesu gaw asi si ai asak hkrun lam hpe jaw ya ai. Yesu hte rau n rai yang, asi n lu si ai. Yesu hte rau n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw kaman lila re, ngu hpe mungga kadun mi hte n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai, masum rai ning langai sha rai nga ai, dai Karai Kasang kaw na shaman ai hte chyeju akyu ara gaw, tut nawng e hkam la lu nga u ga.